Imana ibonekera Abisirayeli ku musozi Sinayi. Mu kwezi kugira gatatu Abisirayeli bavuye mu gihugu cya Egiputa, ku munsi wako wa mbere niho bashika mu bugaragwa bw'i Sinayi. Bavuye i Refidimu bataha muri ubwo bugaragwa bw'i Sinayi nyene, bashingaho amahema. Abisirayeli basagaza ngaho imbere y'uwo musozi. Mose aduze aho Imana iri, Uhoraho amubarira n'ijwi rirenga ari kuri uwo musozi ati: "Uku aba ariko ubarira ab'inzu ya Yakobo, ubwire Abisirayeli uti: Mwarabonye ibyo yakoreye Abanyegiputa, n'ingene mweho yabateruye ku mababa nk'ay'inkukuma, akabazana iyari. Uti: None rero nimwamwumvira by'ukuri, mukitondera isezerano ryiwe, muzomubera inyegu yiharije yitoranirije mu mahanga yose, uti kuko isi yose ari iyiwe, kandi muzomubera ubwami, ubwoko bw'abaherezi, ihanga ryera. Ayo majambo aba ariyo ubabwira, aba ariyo ubwira Abisirayeli." Nuko Mose araza ahamagara abakuru bo mu bantu, abashikiriza ayo majambo yose Uhoraho yamutumye. Abantu bose bamwishurira icyarimwe bati: "Ibyo Uhoraho avuze byose tuzobikora." Nuko Mose asubirana kuhoraho amajambo y'abantu. Imana ihabwa icubahiro cyane. Jambo niwe tara ryakira hacuze umwiza, rigakesha ijoro ryo mu buzima bwanje. Rero numva imbere y'uko dusangira amajambo y'Imana, tworirimbana agace k'indirimbo ivuga ngo "Imana yacu iradukunda". Ibyo wobucamwo byose, uko byaba bimeze kose, nubwo hari ibigenda umengo ntibyagenze neza, Imana yacu iradukunda. Imana yacu iradukunda. Oh, Mana yacu iradukunda. Oh, Mana yacu igira neza. Yacu ira. Oh, iyo Mana. Iyo Mana yacu iradukunda. Oh, Mana yacu iradukunda. Oh, Mana yacu itanga agakiza. Yacu iradukunda. Mana yacu itanga amahoro. Mana yacu ira. Oh, iyo Mana. Iyo Mana yacu iradukunda. Dukomere amashyi Imana yacu. Ni mw'urwo rukundo rwayo twagiriwe neza, ni mw'urwo rukundo rwayo rwinshi twarose agakiza, kandi ni mu rukundo rwayo turonka byose ibyo dukeneye. Imana ishimwe cyane. Rero iyo Mana yacu irakwiriye gushimwa, irakwiriye kwizerwa, irabereye ko tugendana nayo, birabereye ko tuyisunga kugira ngo byose birushirizeho kugenda neza. Nibyo twarakijijwe, nibyo twagiriwe neza, ariko kandi n'abatarakizwa nabo, Yesu aracyateza ibiganza. Ariko nayo kandi mw'uko kugirirwa neza turacakeneye uwo mukunzi, turacakeneye urukundo rwiwe, turacakeneye kugendana nawe. Imana ishimwe cyane. Rero uyu munsi tugiye gusangira amajambo y'Imana afise ijambo ry'umutwe rivuga ngo kugendana na Yesu by'ukuri, kugendana na Yesu by'ukuri. Iryo jambo uryumvise ririmo amajambo abiri, harimo kugendana na Yesu, hama irigira kabiri ni ijambo rivuga ngo by'ukuri. Bivuga ngo nimba tuvuze ngo by'ukuri, hariho kundi kugendana na Yesu, mu yandi majambo bitari iby'ukuri cyangwa se by'uburyarya. Rero bene ibyo ntibiva ku Mana. Kugendana n'Imana, kugendana na Yesu mu buryarya, ariko kiba ari igitero, ruba ari uruhendo, biba ari ibintu umwansi yazanye. Ijambo ry'Imana rirerekana ko ngo umubivyi yarabivye imbuto nziza, ngo ariko mu nyuma ngo bugorovye haza umwansi abiba nk'urwafu. Rero hari igihe umwansi aza akabiba urwo rwafu rwo kugendana na Yesu mu buryarya, maze bigatuma wa muntu w'Imana ataba uwushitse. Nicyo gituma uyu munsi ijambo ry'Imana rije kudutera intege kugira ngo urwo rwafu umwansi yaje kubiba, nimba atararubiba tube maso, ariko aho yarubivye naho tururandure, maze tugendane n'Umwami wacu Yesu Kirisito mu by'ukuri, niho byose bizogenda neza. Imana ikomerwa amashi menshi. Rero numva tudatevye tugiye kwinjira mu majambo y'Imana. Dusome mu cete Paulo yandikiye Abanyefeso, igice cyaho cya 5. Turasoma umurongo waho wa 15 dushikane ku murongo wa 17. Abanyefeso igice cya 5, umurongo wa 15 gushika ku wa 17. Ni urupapuro rw'221. Haravuga ngo: "Nuko mwirinde cyane uburyo mugenda, mwoye kugenda nk'imburabwenge, ariko mugende nk'abanyabwenge, mugure uburyo mubugwiza, kuko iminsi ari mibi. Nuko ntimube ibipfu, ariko mutahure iby'Umwami wacu agomba ibyo ari byo." Imana ishimwe cyane, Imana ihabwa icubahiro. Aya majambo y'Imana yandikirwa Abanyefeso, ariko uyu munsi ni jewe nawe turiko turayabwirwa, aho ijambo ry'Imana ryaje kavuga ngo: "Nuko mwirinde, mwiyubare uburyo mugenda, mwoye kugenda nk'imburabwenge, ariko mugende nk'abanyabwenge, mugure uburyo mubugwiza, kuko iminsi ari mibi." Imana idufashe cyane, Imana ishimwe. Ubundi turi muri Kristo Yesu twagiriwe neza, twatanguye urugendo, turi abantu bafise iyo bariko baraja. Rero umwansi nawe, kubera atanezererewe agakiza twahawe, kubera atanezererewe ubuntu twagiriwe muri Kristo Yesu, araza agacanga ibintu, araza akonona ibintu, maze ugasanga umwiza utewe n'uwo mwansi wateye hamwe, ugasanga abantu b'Imana bariko bagenda bavanga ibitavangika, ugasanga umuntu ariko aravanga agakiza n'ibindi bitari ukubaha Imana. Imana idufashe cyane kandi biturinde rwose. N'ubu umwansi aracyabikora, ugasanga n'ibyo uragenda gusenga, ugasanga ku munsi w'Imana nk'uyu munsi waje, mugabo ugasanga hari ibintu utari kuratwara uko bikwiriye, ugasanga hari ukuntu uri kurabivanga, ugasanga umwansi yabiguteje, ugasanga uri kuravanga ibitavangika. Rero uyu munsi ni akaryo kanje nawe ko gusuzuma, tukaraba uko ibintu bimeze, hama tugakomeza kugendana n'Imana by'ukuri, niho byose bizogenda neza. Imana yacu yabwa icubahiro cyane. Numva ari igihe cyiza. Ijambo ry'Imana hari aho rivuga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, rikavuga ngo: "Kandi igihe kiza kuza, kandi ngo kirashitse, aho abasenga Data b'ukuri bazomusenga mu kuri no mu mpwemu." Imana ishimwe cyane. Nimba twarahisemwo gusenga Imana Data, nimba twarahisemwo kugendana nayo, ngo ni igihe kiza kuza, ngo kandi icyo gihe kirashitse, ni iki turimwo, ngo aho abasenga Data dukwiye kumusenga mu kuri no mu mpwemu. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwa icubahiro. Reka dusome amajambo y'Imana, turabe icyo Imana ivuga. Mbega kugira ngo tugendane n'Imana by'ukuri ataburyarya, umuntu akwiye kumenya iki? Ni gute akwiye kubigenza? Reka dusome amajambo y'Imana dusanga mu gitabo cy'Ukuvayo, igice cyaho cya 19. Kuvayo 19, duhere ku murongo wa mbere dushikane ku murongo w'umunani. Ni urupapuro rwa 83. Ijambo ryaho ry'umutwe riravuga ngo: "Imana ibonekera Abisirayeli ku musozi Sinayi." Mu kwezi kugira gatatu Abisirayeli bavuye mu gihugu cya Egiputa, ku munsi wako wa mbere niho bashika mu bugaragwa bw'i Sinayi. Bavuye i Refidimu, bataha muri ubwo bugaragwa bw'i Sinayi nyene, bashingaho amahema. Abisirayeli basagaza ngaho imbere y'uwo musozi. Mose aduze aho Imana iri, Uhoraho amubarira n'ijwi rirenga ari kuri uwo musozi ati: "Uku aba ariko ubarira ab'inzu ya Yakobo, ubwire Abisirayeli uti: Mwarabonye ibyo yakoreye Abanyegiputa, n'ingene mweho yabateruye ku mababa nk'ay'inkukuma, akabazana iyari. Uti: None rero nimwamwumvira by'ukuri, mukitondera isezerano ry'iwe, muzomubera inyegu yiharije yitoranirije mu mahanga yose, uti kuko isi yose ari iyiwe, kandi muzomubera ubwami, ubwoko bw'abaherezi, ihanga ryera. Ayo majambo aba ariyo ubabwira, aba ariyo ubwira Abisirayeli." Nuko Mose araza, ahamagara abakuru bo mu bantu, abashikiriza ayo majambo yose Uhoraho yamutumye. Abantu bose bamwishurira icyarimwe bati: "Ibyo Uhoraho avuze byose tuzobikora." Nuko Mose asubirana kuhoraho amajambo y'abantu. Imana ihabwa icubahiro cyane, Imana ishimwe. Aya majambo dusomye yerekana ukuntu Abisirayeli bari bavuye mu gihugu cya Egiputa, ngo bari barajanywe ari nyagano, bacugwa bufuni na buhoro, bakarira bibaza: "Mbega ubu buja tuzobuvamwo ryari?" Hama igihe kimwe, igihe kiragera, Imana yumva amarira yabo, Imana yumva gutakamba kwabo, irabakurayo, kandi bakurayo mu buryo bw'igitangaza, aho Farawo n'ingabo ziwe zari zabakurikiye zashiriye mu Kiyaga Gitukura, mugabo Abisirayeli bobo bagatabagwa, bakakirengana amahoro, Imana ikabacira inzira. Imana ishimwe cyane. Hama aya majambo tubona ngo rero ngo ku munsi, ngo mu kwezi, twasomye ahavuga ngo mu kwezi kugira gatatu. Abisirayeli bavuye mu gihugu cya Egiputa, ku munsi wako wa mbere ngo niho bashika mu bugaragwa bw'Isinayi. Hama bashitse mw'ubwo bugaragwa, Uhoraho ngo abwira amajambo Mose y'ukuntu bazobigenza, kubera ubundi mw'ubwo bugaragwa urugendo ntirwari bwahere, urugendo ntirwari bwarangire. Bari bagisigaje kuzojabuka Yorodani, bari bagisigaje kuzogwana n'amahanga atandukanye kugira ngo bashike mu gihugu cy'isezerano. Imana ihabwa icubahiro cyane. Maze Uhoraho rero aratanga umuco, cyangwa se aratanga ibyo abantu bakwiye gukora kugira ngo bize bibagendere neza, kugira ngo baze bashobore gushika iyo bariko baraja. Imana yacu yabwa icubahiro cyane. Icya mbere rero tubona Uhoraho yabwiye aba bantu, yabanje kubibutsa iyo bavuye. Rero kugira ngo twubahe Imana, kugira ngo tugendane na Yesu by'ukuri, ni byiza ko twibuka iyo twavuye, ni byiza ko twibuka aho Yesu yadukuye, hamwe twari tugorewe, hamwe twari tubabaye, hamwe atabyizigiro twari dufise, aho twacugwa bufuni na buhoro. Muri uru rugendo rw'agakiza, iyo umuntu adatahura ngo yibuke aho yavuye, yibuke ko byari bikomeye, yumve arishimwe kuba Yesu yarahamukuye, biroroshe cyane kwisubirirayo. Imana idufashe cyane. Biroroshe rwose. Ariko noneho iyo uzi ngo byari bikomeye, hariya navuye byari biteye ubwoba, hariya navuye byari bibi, ukabyibuka, bituma ukomera, bituma ukomeza kwisunga iyo Mana yagukuyeyo, maze ibintu bikagenda neza. Imana ishimwe cyane. Niho tubona aya majambo Uhoraho yabwiye Mose ngo: "Genda ubambwirire." Yongera kubibutsa ngo: "Murazi ukuntu nabakuye mu gihugu cya Egiputa, ngo nkabaterura ku mababa nk'ay'inkukuma, ngo ariko abandi bo bagahonera hariya." Abibutsa ayo bari bagowe, abibutsa iyo yabakuye. Mugabo amaze kubibibutsa, aca arababwira irindi jambo rikurikira. Ni ukuvuga iryo jambo ni ikintu kigira kabiri jewe nawe dukwiye gukora. Ukwiye ni ukuvuga ubwa mbere, imbere yo kwibuka iyo wavuye, ukwiye kandi kumenya ibyo ukwiye gukora kugira ngo birushirizeho kugenda neza. Icyo rero dukwiye gukora ni giki? Tukibona ngaha ku murongo wa kane, mbese ku murongo wa gatanu, havuga ngo: "Uti none rero nimwamwumvira by'ukuri, mukitondera isezerano ryiwe, muzomubera inyegu yiharije." Nimwamwumvira by'ukuri. Iki kintu cyo kumvira Imana by'ukuri kirakomeye. Ubundi hariho kumvira, umuntu ukamengo ari mu kumvira, umuntu ukamengo ariko arabikora neza. Mugabo nimba Imana yavuze ngo nimwamwumvira, igashyira ko ngo by'ukuri, bisigura ko hariho abamera nk'abumviye Imana, mugabo ugasanga kumbure bayumviye igice, bayumviye kuri rimwe, ku yindi ntibayumviye. Hama kandi ngo iyo umuntu yumviye igice bingana no kutumvira. Imana idufashe cyane. Muri uru rugendo rw'agakiza hari ibyo dusabwa, hari ijambo ry'Imana twahawe kugira ngo riturongore. Iyo muri iryo jambo numviye bimwe maze ibindi nkabyirengagiza, bingana no kutabyumvira byose. Imana idufashe cyane. Nicyo gituma Imana yabwiye Mose: "Genda ubabwire, nimwamwumvira by'ukuri, mukitondera isezerano ryiwe, ibyo mwavuganye mukabishyira ku mutima, hama namwe ibyo mwamusezeraniye." Mukabishira ku mutima, niho bizogenda neza. Ngo gutyo muzomubera ihanga yiharije, inyegu, mumubere ubwami. Imana ishimwe cyane. Ubundi ijambo ry'Imana rivuze ngo tuzoba inyegu z'Uhoraho, ni ikintu gikomeye cyane. Nimba Imana ari twebwe ishize ku mutima, nimba Imana ari twebwe yitwararitse, nagomba nakubwire ngo byose biragenda neza. Iyo uri kuraraba ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yesaya, harimo amajambo avuga ngo: "Mbega umugore yo kwibagira umwana yabyaye?" Rikavuga ngo ni koko byoshoboka, ngo ariko jeho sinzigera ndakwibagira, ngwehe ngushushanije mu biganza, ngo inzitiro zawe ndazihoza kw'amaso. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwa icubahiro. Iyo jewe nawe twumviye Uhoraho by'ukuri, tukagumya isezerano ryiwe, duhinduka inyegu, duhinduka abo yiharije, duhinduka abo Imana ishize ku mutima, maze gutyo tugashushanywa mu biganza byiwe, inzitiro zacu akazihoza kw'amaso, akaba akontorora byose bigize ubuzima bwacu kugira ngo duhore. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwa icubahiro. Kugendana n'Imana, kugendana na Yesu by'ukuri. Rero icyo gukora kigira kabiri nakivuze, ni iki kivuga ngo kumwumvira by'ukuri. Imana ihabwa icubahiro cyane. Ikigira gatatu tukibona muri aya majambo nyene, ni uku kuba inyegu yiwe, kuba abo yiharije. Tumaze kuba abo yiharije, ubutabazi bwose burimwo. Ubutabazi bwose, ni ukuvuga ibikenewe byose birimwo ngaho, kuko ubundi abantu bose mu byo bakora, mu byo bashiramwo inguvu, mu byo bashiramwo umwete, iyo umuntu asanze atanyungu irimwo, aca biheba. Umuntu wese arashaka kunguka, umuntu wese arashaka gutera imbere mu byo akora. Nta muntu n'umwe ashima kuruhira ubusa, nta muntu n'umwe ashima gukora ibintu ataco bitanga. Rero ukubaha Imana kwacu, kuba twayumviye by'ukuri, birafise inyungu, birafise igiciro. Ku bw'ibyo biratubereye kwemera kumwumvira, kwemera kugendana nawe by'ukuri, kuko si ukuruhira ubusa, kuko Umwami wacu Yesu Kirisito yategekanije byose. Imana yacu yabwa icubahiro cyane, Imana ishimwe. Nimba hari ikintu kigenda giterana ubwoba muri uru rugendo rw'agakiza, n'ukuntu abantu bamenye Imana, umuntu yahonjeje akumva ukuntu Yesu agira neza, igihe kimwe wisanga yabivuyemo, ku buryo unibaza ngo mbega yoba yarigeze kubyumva, byoba byarigeze kumuca no mu matwi? Bene ibyo byaba byabaye. Nico gituma ijambo ry'Imana rikomeza kudutera intege, nico gituma ijambo ry'Imana rikomeza kutwibira akabanga, kugira ngo tudasubira inyuma, kugira ngo tutabivamwo, kugira ngo tubandanye. Imana ihabwa icubahiro cyane. Imana ikura Abanyegiputa, ikura Abisirayeli muri Egiputa, intumbero yayo ntiyari iyo kubashikana mu bugaragwa gusa, ariko intumbero nyamukuru kwari kubashikana mu gihugu cy'isezerano. Jewe nawe mu gakiza twahawe, Imana ntiyari ifise intumbero yo kubana natwe mw'iyi si gusa ngo biherere aha, ni ukuvuga ngo turonke ibyo gufungura, turonke ibyo kwambara, dukire indwara. N'ukundi gutabarwa dukenerera mu iyi si, intumbero yayo ntigarukira aho gusa, ariko intumbero yayo nyamukuru ni iyo kudushikana mu gihugu cy'isezerano. Noneho twebwe si muri Kanani, ariko ni muri Kanani yo mu ijuru. Imana ihabwa icubahiro cyane. Rero biragashira ko twumva umengo nibiherera mw'ubu buzima, hama igihe kimwe wahura n'ibikomeye ugasanga wabivuyemo, wahura n'intambara kanaka ugasanga wabihevye. Oya, ariko twaratanguye. Uhoraho yaradukuye kure, Uhoraho yaradukuye mu buja, ariko ashaka kudushikana mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Biratubereye gushira umutima kuyo turiko turaja. Ikindi cyo gukora nico cyo gushira umutima kuyo tuja, aho tuja, aho duhamagarirwa. Muririmbyi umwe yaravuze ngo biragatsindwa kunanirwa utaragera i Kanani. Biragatsindwa ku buzima bwawe, biragatsindwa ku buzima bwanje kunanirwa tutaragera iyo tuja. Uwundi aravuga ngo woba wararuhiye iki nimba igihe kimwe vyoshika ukabivamwo, nimba igihe kimwe vyoshika ugasubira inyuma, mbega wa mwete wose wari waragize, kwa kwitanga kose, vyoba vyapfuye iki? Woba wararuhiye iki? Umwijima ugenda urushirizaho kugwira mu isi. Hari ikintu gitangaje: nta koraniro ryigera ribaho ringana uku cyangwa risumbiri ryigisha abantu gukora ibibi. Mugabo umwansi aba afise ukuntu abigenza, ugasanga aba umwijima, ugasanga ibikorwa vyiwe biriko bigenda bigwira mu bantu. Ikigoye cyane, ugasanga n'abamenye Imana bariko baragenda batwagwa akayombekere, uwo mwijima ukagenda ubafata. Rero ni igihe cyacu cyo kuba maso, ni igihe cyacu cyo gukanguka, ni igihe cyacu cyo kumenya uru rugendo turimwo na Kristo. Muri ya ndirimbo baturirimbira y'325, harimo amajambo avuga ngo tuzonesha abansi bacu bose tujanye n'Umwami. Iyo tugendanye na Yesu by'ukuri, niyo woba uri umunyantege nke wa nyuma, kuko turi kumwe n'umunyenkomezi, byose biragenda neza. Nico gituma birasabwa ko wewe umwe wese yigira inama, akamenya ngo mbega ndiko ndagendana na Yesu gute? Iyo abantu biga, umwe wese aba yumva yaba bishoboka yoba uwa mbere. Ni ukuri, ntujya aba uwa nyuma. Ntaba yaje kugira ngo abe uwa nyuma, aba yaje kugira ngo abe uwa mbere. Abasiganwa mu mahiganwa, iyo biruka, n'ujya basize rwose aba yaje, mugabo afise intumbero yo kuba uwa mbere, yo kuzoronka igitsibo. Nanje nawe mw'uru rugendo rw'agakiza dukwiye kwitegura, dukwiye gushyiramo inkomezi zose, ndavuga zo mu mutima, kuko abahiganwa, abasiganwa ntibaba bagiye inama cyangwa navuga ngo ndiko ndahiganwa na naka mu buryo bw'ishari. Oya, ariko avuga ngo jewe ico ngambiriye, jewe intumbero yanje ni ukuba uwa mbere. Nimba tuzoba aba mbere twese ni sawa, mugabo sinshaka kuba uwa nyuma. Imana idufashe cyane. Mu mashuri. Amashuri mato mato hari aho usanga kumbure ngira byoroshe, kuko ndibuka ko igihe kimwe mu mwaka wa mbere jewe twabaye aba mbere turi batanu. Ni ukuvuga ngo tunganya amanota turi batanu. Ni ukuvuga kugira baronke uwa mbere n'uwa kabiri, bakoresheje alphabet, bakoresheje indome zitangura mu bw'ubundi twabaye aba mbere twese. Rero muri uru rugendo rw'agakiza, nawe haranira kuba uwa mbere, kuko muri Yesu Kirisito birashoboka. Uko turi hano twese n'abariko baratwumviriza ku buhinga ngurukanabumenyi, twese tukaba aba mbere, tugataha iwacu, twese tugahabwa ibyasezeranywe. Imana ikomerwa amashyi menshi. Imana ishimwe cyane. Ako kantu wakumvise? Nimba twebwe byarashitse tukaba aba mbere turi batanu, muri Kirisito Yesu birashoboka ko twese tuba aba mbere, tugataha twese tunezerewe. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Imana ishimwe. Nicyo cyifuzo, nicyo nkwifurije, kandi nanjye nibyo nshaka, kandi n'Imana yaduhamagaye iragomba ko hatagira n'umwe apfa rubi. Mugabo aho biva ni mu mutima. Mbega uri kubigenza gute kugira ubu wa mbere? Uri kubikora gute? Hari ibyo twashiriweho, hari ijambo ry'Imana, hariho amakoraniro kugira ngo duterane intege mu gusenga. Rero umwe tuzogira ukwitanga, uzogira, nibyo bizotuma ubu wa mbere. Imana yacu yabwa icyubahiro cyane. Imana ishimwe. Reka dusome amajambo y'Imana aha nyene mu gitabo cyo Kuvayo, mu gice cya 23, mu gice cya 23, dusome duhereye ku murongo waho wa 20. Kuvayo 23, dusome kuri 20 dushikane ku murongo wa 23 nyene. Ijambo ryayo ry'umutwe rivuga ngo: Imana isezeranira Abisirayeli kubarongora. Ehe, ngira ntume umumarayika imbere yanyu, abazigame mu nzira, abashikane aho nateguye. Muze mumwubahe, mumwumvire, ntimuze mumugararize, kuko atazoharira ibicumuro byanyu, kuko izina ryanje riri muri we. Ariko nimwamwumvira by'ukuri, mugakora ibyo nzovuga byose, nanjye nzoba umwansi w'abasi banyu, nzoba umugwanizi w'ababagwanya, kuko uwo mumarayika wanje azoca imbere yanyu gushitsa no mu Baferizi, no mu Banyakanani, no mu Bahiwi, no mu Bayebusi, nanje nzogenda ndabarandura. Imana ishimwe cyane. Imana ihabwa icubahiro. Aya majambo tubonamwo ikindi kigira gatanu kivuga ngo: uzoshikanwa iyuja. Tuzoshika aho twasezeraniwe, aho Imana yaduteguriye, tuzoshikayo. Mugabo tuzoshikayo bigenze gute? Nitwamwumvira by'ukuri, nitwagendana nawe tubinezererewe. Aha turabona ukuntu Imana yavuze ngo: nzoba umwansi w'abansi banyu. Ni ukuvuga umwansi ntazodutera ubwoba, kuko Imana izoba iri kumwe natwe. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo: uwubakoze ko abakoze mu mbone z'Uhoraho, abameze nk'ukoze mu jisho ry'Uhoraho. Bivuga ngo ntawokora mu jisho ry'Uhoraho ngo aho hantu aharokoke amahoro. Birasigura ko jewe nawe tuzotabagwa, ngo azoba umugwanizi w'abatugwanya. Nihagira intambara zitugwanya, uwo mwami azoza tugwanire. Si jewe nawe tuzonesha, ariko Kristo twizeye, Kristo turiko turagendana by'ukuri, niwe azotuneshereza. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo azotuma umumarayika aturongore, atuje imbere, aturongore mu nzira kugeza adushikanye aho yateguye. Imana ihabwa icubahiro cyane. Hama avuga ngo nimwumvira ibyo nzovuga byose, ng'uwo mumarayika azobaje imbere. Aravuga ngo mu Bahiwi, mu Bayebusi n'amahanga atandukanye aho Abisirayeli bategerezwa guca bagana mu gihugu cy'isezerano, bagenda berekeza aho basezeraniwe. Ni ukuvuga ngo hariho amahanga menshi abagwanya, byarasigura ko bazohura n'intambara. Mugabo nibahura n'intambara izi, Uhoraho azorandura ayo mahanga, azozibaneshereza. Nibahura n'izindi, azozibaneshereza, n'izindi azibaneshereze, gutyo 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 gushika bashitse iyo baja. Imana ihabwa icubahiro cyane. Ariko bizova hehe? Bizova mu kumwumvira. Ndakunda iyo Mana yaduhamagaye, ndakunda ukuntu ibyo idusaba umutima ubikunze, umutima ubishaka, ibisigaye niyibana natwe. Kuko iyo ugeze aho utabishoboye, uraza ukayibwira, ukayihamagara, ukayereka ko biriko birakugora, ariko urafise uko washaka kubaho nk'uko ibigomba, maze ukayereka intege nke zawe, ukayugurukira, nayo iraza ikabana nawe, ikagushoboza, maze ibintu bikagenda neza. Imana ihabwa icubahiro cyane, Imana ishimwe. Rero si kubw'inkomezi, si kubw'ububasha, si kubwanje nawe tuzobishobora, ariko uwo mwami azobana natwe, uwo mwami azogendana natwe, kandi ari kumwe natwe bizoshoboka. Azotugwanira, azodukomeza, maze dushike iyo turiko turaja. Imana ihabwa icubahiro cyane. Ni igihe cyiza rero tukaraba: mbega nkwiye gukora iki? Mbega ko hariho abagenda batsindwa, ko hariho abagenda basubira inyuma, mbega biva kuki? Nimba abo bishoboka, sinkwiye kugaba kugira ngo nanjye ntibimbeko? Jewe wewe sinzi umubabaro uhora ugira, cyangwa sinzi uko wiyumvira mu mutima iyo ubonye umuntu yasubiye inyuma. Ubundi ijambo ry'Imana yavuga ngo nimwatinya intambara, mugasubira muri Egiputa, mugasubira inyuma iyo nabakuye, ngo inkota mutinya izobahambyayo. Iyo umuntu abonye umengo biramugoye, abonye umengo kugendana n'Imana bisaba ikiguzi kinini, bikamunanira gutanga ico kiguzi, usanga byamugoye, usanga yasubiye inyuma. Ariko ni byiza kwemera ugatanga ikiguzi, hanyuma iyo Mana nayo iraza ikabana natwe, kandi ibintu bikagenda neza. Imana ihabwa icubahiro cyane, Imana ishimwe. Igihe kimwe Yosuwa nawe arabwira abantu, arabwira abo yari arongoye, arabwira ngo nimba muhitamwo gusenga ya Mana basogokuruza basengera mu bugaragwa hakurya ya rwa ruzi, aba ariyo muhitamwo, mugabo mukaba muhisemwo. Kugendana n'Imana, nimuyisenge, nimugendane nayo by'ukuri ataburyarya. Imana ishimwe cyane. Ayo majambo ya Yosuwa yerekana ukuntu kugendana n'uwo Yesu nta gahato, nta kagobero, urabihitamo. Ni ukuvuga ngo uremerewe ubishatse kutagendana nawe cyangwa ukagendana nawe. Mugabo nimba uhisemo kugendana nawe, gendana nawe by'ukuri ataburyarya. Imana ihabwa icubahiro cyane. Imana ishimwe. Nitwagendana nawe by'ukuri, byose bizogenda neza, tuzohora tunesha, kuko Imana yacu yarabisezeranye. Uko Imana yabanye na Mose, uko Imana yabanye n'abatwitangiye imbere, niko izobana natwe gushika idushikanye iyo turiko turaja. Na hacu rero ho kuraba uko turiko turagenda. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo mwisuzume murabe uburyo mugenda, mwoye kugenda nk'imburabwenge, ariko mugende nk'abanyabwenge. Muririmbyi umwe aravuga ngo itegereze neza uko ugiye utwaye agakiza, udasanga usigaranye ingobyi umwana yarahise kera. Dusuzume mu rugendo rwacu rw'agakiza, turabe uko turiko turagatwara, tutazosanga dusigaranye ingobyi umwana yaragiye kera. Agakuru kamwe nibaza ko abatari bake bazi, kuko nanjye nakumviye hano, ngo n'umuntu w'umumama yasimvye umugezi, asimba uruzi ahetse umwana, maze nk'uko gusimba birakenyuruka, umwana agwamwo. Hama mugabo wewe arashobora gushika hakurya kandi asigarana impetso. Maze ageze hakurya aravuga ngo iyo ntahabera umugabo n'impetso yari igiye. Mu yandi majambo ngo nabaye umuhizi, n'impetso yari igiye. Mu yandi majambo uca ubyumva ko yari imburabwenge. Mbega wokwirata ubuhe buhizi umwana yagiye? Wokwirata ubuhe buhizi usigaranye impetso? Nanje nawe na hacu ho kwisuzuma. Hariho abantu b'Imana usanga akanovera k'agakiza karagiye, ubuzima bw'ukuri bw'agakiza butakiri muri bo. Mugo ugasanga asigaranye uko kwirata kuvuga ngo erega ndacaja mu isengero kwa Mungu, ndacagenda. Ivyo nimba ubuzima nyabwo bw'agakiza butariko bugendana nawe mu buzima bwa misi yose, kwirata ko ugitonda mu nzu y'Imana bimeze nka wa mumama yavuga ngo ndi umuhizi kuko n'impetso yari igiye. Nahanje nawe tube maso, kuko nitwagendana n'uwo Yesu by'ukuri byose bizogenda neza. Yesu abahezagire cyane. Yari ayo majambo y'Imana na Yesu dusangira uyu munsi, avuga ngo kugendana na Yesu by'ukuri. Jambo niwe tara ryakira hacuze umwiza, rigakesha ijoro ryo mu buzima bwanje.